Nika rojê mi nîya tayê qezetanê Amerîka de nîyada ke bawo ez çi nîyadîne. Amerîka bîya têser û têbinê ra. Nafa vanê ke, vanê Trumpî û Melanie, qa Melanie bî, nîyo namê cênîya dê? Ya Ivanka bî, nê, nê, Ivanka çêna dê wa, Melanie, Melanie. Trump û Melanie ra vanê, îndî pîya nêkunê ra vanê. Vanê îndî cila xo birna ra. Aw, to rê ke vajî, îndî pîya nêkunê ra yanî. Nêbenê zê jubînî. Hîn nêkenê. Yanî qa şima zana mi va çi. Nafa vanê a serre Trump be Melanie ra şîyê Ewropa. Uca konferansê bîyo, nêzo çi bîyo, şîyê Ewropa. Putinî kî dot ra Rûsya ra amo. Ebe roj konferans bîyo, şande kî seba sermîyananê dewleta ra hîn mislet no ro, nê hîrmîna pîya têkaleke de niştê ro. Vanê Putinî çim şikito re Melanie. Melanie kî çim şikito re dê. Wele nêzo bawo, ez xo nêzano, ez zurîkerî dîna wa. Xora Putin be Melanie ra dûr ra mordemî jubînênê. Se mordemî jubînênê, hurdmîna kî Slav ê. Melanie kota bîye? Slovenya ra bîye, ya, ya, Slovenya ra bîye. Hurdmîna hetê kî Slav ê. Wele bawo cênke hewl a. Cênke Slovenya de feqîr, feqîrê de halê xo bîye. Uca fotomodelîn kerdî 3 serrî. Peyco wişte ra şîye Amerîka. 3-4 serrî kî Amerîka de fotomodelîn kerdî. Trump nas kerd. Trump kerd maşiqê xo. Trump guret. Wele cênke wertê 10 serre de bîye First Lady Amerîkayî. Wele cênke hewl a, ma îndî se bikero cênke. Nika ê cênîyê Amerîkayî bînî çiqa murên kenê, çiqa çimêsîyayîn kenê. Eke dîna dest ra bêrone, Melanie anya qilma axwe de xeneqnenê. Heya wille û bîlle.